Sindiko ndabesha, umusitari arangwa n'imodoka. Hari imodoka mfise. Umusitari arangwa n'amahera. Hari amahera mfise. Umusitari arangwa no kwambara fresh. Hari kwambara neza mfise? Nta na kumwe. Uwo mupira niyo mpamvu naguze agapira ka Real. Nta n'umukinyi n'umwe noba nzi muri Real, ariko kubera ko nakabonye ubukomezi bwako, narakaguze kugira ngo récupérer nyene udufaranga dukeya. Burya nubwo woza inyuma y'ukwezi kose, wosanga ariko nambaye. Aho Ngozi P5, nubwo yaciye aja guhindura izina ryiwe ngo yitwa ngo P5. P5 ni biki? Ndubejizo niryo ryari izina rya fresh. Ngo P5 tu, nawe duhuye nzogutabira. Oya, kirya gipeti kirasarana ukuntu cagiye guhindura rirya zina ngo P5. Mani, Ndubejizo niryo tuzi, kandi ubwibone bugabanye, petit. Ndabizi iki kiganiro waza kukibona. Nawe turareha uvyibuke namashi nyene ebana y'ubumesha. Urazi yuko nanagusavye na collabo y'inyima, yarayinyima. Erega uburirivye bwo ngaho Ingozi burayobeye, mani. Tugiye nko kuraba nk'izina mfise, nta karirimvyi na kamwe kaha Ingozi koririmba indirimbo ngo irengane aho mu Rukeco, ariko je narashobora kuririmba rap n'umuraperi bavuga ngo ni uwa mbere mu Burundi akarara yimenya. Mugabo ubu bushobora kuririmba indirimbo, urabona yuko aha turi ku Rubuye ntiyonagera no ngaho naharya haruguru kuri province, ubwo ugaca ubusaba collabo bukanga. Je ndaza ko tuzohura muri bwose, nzo namakunzi nyene bo wapi, si muri ino misi, ariko gusa ico nokwemerera coco mu ba petits batesha agaciro kutwo novuga ati ndafise. Ndazi igihe nagarutse mu muziki nzomera nk'uwufasha bakeya ndacitangura. Nakarya karirimvyi kanyimye collabo. Ntibagiye gomeni wesha wa musaza we. Ibintu vyo kuza urategura ama concerts ngaha Ingozi y'abasaza ngo murabarije, ivyo bintu mubigabanye. Ivyo bintu we gomeni, ndazi wavyumvise. Ivyo bintu vyagizo vyo kuza arinywesha amatabi, inzoga, iki, kora umuziki. Bareke ubwo busuma. We nzogukwega amadrede jizo, we ntuvyinate, nje nta kibazo. Gusa akaririmvyi kose muzokorana ikiganiro mubwo navuze, ibana zokabwira uti tugihura gusa amashi nyene y'ubumesha. Ubwo butumwa nzobushyira. Muga gomeni ntawe urimo, oya, urya afise irindi kosa, urya sinomwubahuka. Kabisa.